Ankole Media TV, thank you so much for watching. Mwebale kutukunda munonga. Oteebwa kutusubscribinga okatworeka rukundo. Program yaitu twabakiira amazima. Amaziina ndi Joanna, nina omugyenyi Katwakure atureebe ebirungi ebi atureeteire. Omugyenyi twakwakiira amaziina gaawe. Webale munonga Joanna. Amaziina ni Pius Twesigye, ndi team leader wa Zora Uganda Safaris Limited. Nashemererwa munonga kuba aha Ankole Media Channel. I'm very excited. Okay, we are also excited. Zora Safaris nimukora ki? Nka Zora Uganda Safaris, it is a tourism company. So twaba nitugamba aha tourism company nituba nitumanyisa ngu ni company erikuba eine license kandi eikiriziibwe kutwara abagyenyi abanya Uganda n'abaheeru y'eihanga kubareeta omu Uganda tukabooreka eby'oburambuzi ebi twine omu ihanga omu. So nitutwara abantu omu national parks tubooreka enshozi za Mount Rwenzori, tubooreka eby'oburambuzi, emitwarize y'abantu, ebya culture, ezo enshozi za Rukiga eza Kabale ezo, the terraces and the undulating nature how everything is formed, so emondi. Eky'okunywa ky'enkiga ekya Kabale enturire, enshabwe y'abantu ei ya Nkore, so ebyo byona byona n'eby'oburambuzi kandi nibyo turikworeka abantu bakashemererwa. Okay, Pius, omuntu waaba nomushoboorora what is tourism? So tourism nikiba nikimanyisa ebintu ebi twine ebi omuntu arikwija akarambura akareeba purposely for leisure, purposely for leisure then and for research, education purposes then hamwe na n'okurinda eby'obuhangwa ebyo tukabirindira generation erikwija. So ebyo byona nibiba biri eby'oburambuzi ebi omuntu arikureeba bikamushemeza. Bikahikiiriza ekirooto kye ky'okugira ngu yaareeba, yaashemererwa, ya falling in love with nature, ya appreciatinga ebintu ebi Ruhanga yaakozire na n'ebintu ebikozirwe omuntu na n'engaro. Ebyo byona biri under tourism. Okay. Omu western region yaitu twine eby'oburambuzi birungi munonga munonga kutandika na culture. So twine ezi turikweta cultural traditions and exhibitions and performances. So ebyo n'ebintu ebirikukorwa abantu kurugiirira omu culture zaabo zitarikushushana nk'omu Banyankore, nk'omu Bakiga. So oku Abanyankore barikutaagurira ekitaaguriro kya cultural dance, traditional dance, neeba neeyahukanaho na n'Abakiga abaitu ba Kigezi oku barikutaagurira hamwe na na of course omu Western region twinemu na n'abandi abantu nk'Abanyarwanda nabo nibataagurira Ekinyarwanda kyabo kibonera. So hati ebyo n'ebya tradition. Twinemu emituurire y'abantu ebi bakurya. Abamwe nibarya emondi, emere, abamwe nibarya oburo nka tradition yaabo nk'ekyokurya ekiri traditional. Then twinemu emijwarire, the way how we dress, how people put on. Then hati ku orikuruga ahari ebyo, then tuza aha bintu ebya nature, twinemu ezi turikweta flora and fauna, ebinyamaishwa hamwe n'ebimera. So omu bimera omwe nimwo twine za national parks ez'okushanga twine it is conservation centers like all gazetted areas nka national parks. Omu western region twinemu Lake Mburo national park. So Lake Mburo national park eri kilometres 50 kuruga omuri Mbarara aha ruguuto rwa Masaka Kampala off the highway road. So egyo ni national park ei twine erimu ebikooko, enyamaishwa, erimu enyanja, erimu enshozi, erimu hotels. Then ku orikwija waagumizamu omuri Mbarara yaitu twine emigyera River Rwizi, twine ebyo ebyatsigaireho aha by'obugabe bwa Nkore ebiri Kamukuzi, ebiri aha bituuru by'omugabe, ahu omugabe yaabaire anaabira kureeba oku twabaire nitutuura omu bugabe bwaitu. Twineho Igongo Cultural Centre, Museum Centre, so abantu nibabaasa kuzayo bashome aha by'obuhangwa omu museums nazo n'eby'oburambuzi. Twine monuments, yes emigasho y'enkyeka, emigamba, amacumu oku twabaire nituhiiga, engoma zaitu z'obugabe bwa Nkore. So ebyo byona n'eby'oburambuzi nk'okushuuma twagumizamu nk'omu West and South West twine za Lake Bunyonyi, twine omu Rukiga, twine enshozi za Kabale. Twinemu ebibira ebirikujoiningana na Bwindi. So ebi byona n'eby'oburambuzi ebi twine. Twine sayidi ya Queen Elizabeth National Park, egyo nayo eri omu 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 nka West. Yes, so twine Queen Elizabeth National Park erimu enyanja za Lake George, za Lake Edward, za Kazinga Channel erikujoininga ezo enyanja. Twineyo hotels nayo, twineyo ebintu bingi bingi by'okurambura ebi twine omu Western Region. Okay. Aha, omuntu naaganyurwamu ata omu burambuzi obu? Twamanya tourism n'egi. Omuntu ari a local person, nyowe nimpinga, nyine orutookye rwangye, ndi okwe tinyine nyanja, tinyine tinyine nshozi, how do I benefit from the tourism sector? Tourism n'ekintu kihango kandi okuganyirwamu buri muntu naganyirwamu kurugiirira aha ki arikukora. So we call it like trickle down of funds, esente oku zirikubaasa kugyenda zirikuza ahansi ninga shi ensaasaana yaazo. So hati omugyenyi ka ngire eky'okureeberaho yaaba ari whether n'ow'omu ow'omunda ei turikweta domestic tourism then ninga shi naaruga aheeru bari foreigners abarikuruga aheeru y'eihanga nana aheeru ya Africa so ku arikwija omu Africa ninga shi omu Uganda purposely kutaayaaya, sente ezi arikureeta buri munya Uganda naafunaho. Then hati omuntu yaazitapingira nkahi? Tapping into the tourism industry. Eky'okubanza nkaanye hati ndiyo nintapingamu. Itwe nka Zora Uganda Safaris twine tourism company. So omugyenyi ku akwija yaaza aha website yaitu yaaronda Zora Uganda Safaris, yaahayaringa emotoka ninga yaahayaringa guide twamutwara omu National Park hati tufuna akasente. Naanye ku nkukafuna nza omu hoteeri ngura emere n'owa hoteeri afunamu. Now twine ku turikureeta omugyenyi hati naamara kumureeta for example ka tutandikire naamwiha aha airport Entebbe. Nituza kubanza turye lunch Entebbe. Hati owa Entebbe orikukora hoteeri yaafuna esente. Ekirikworeka ngu hati iwe nk'omunya-Uganda waasetinga hoteeri omu myanya ei turikweta tourism destination centres nainga shi ahu abagyenyi barikurabira nainga ahu turikuza kurambura nooba nooza kufuna aha sente. Motoka yangye nintamu fuel so hati omu tourism eki nikimanyisa ngu n'ab'amajuta abaine petroleum industries, gas stations nabo nibafunamu. Then ku turikuba nitwija aha muhanda nitugura enkyeka, nibenda eby'obuhangwa bwaitu kubigura ezi turikweta souvenirs nk'ebirago, emikyeka, ebyibo, obunyungu all the art crafts ninga artefacts so ebintu ebikozirwe engaro na n'abantu. So hati ebyo itwe abagyenyi nibabigura na naitwe abanya Uganda nitubigura tubikozesa. So ekikworeka ngu omu tourism omuntu owakora ebintu ebyo okabi displayinga kubiguza eki the only big thing is to make quality ekintu kirungi kugira ngu yakitwara omuntu yakireeba akya appreciatinge ninga omuntu akatwara obwire yakozesa engaro ekiibo kyabonera. Yaaba endiiro okore Ninga endiiro endiiro okore endiiro eboneire. otakora obudeeya abantu nibakira kutu disappointinga oshanga bakozire obudeeya obudeeya baburukiise endiiro. Hati endiiro simbaho akatabo. Yes. Endiiro enungi omuntu akaakozize. So endiiro ei turikumanya n'endiiro ei barukiise obufunjo nana obutami. So akatami naku bakuzingirira, obufunjo n'obu bakuta omunda. So hati ku okutaho akadeeya kimanyisa ngu you are using imported material ninga shi ei turikweta factory material. So ezo factory material abarambuzi tibakuzikunda as opposed to the local material kuba yaija kugura endiiro nayenda agure endiiro ekozesiibwe ebintu ebyaha. Kwonka kandi ku okukwata endiiro wagitaho obudeeya obu wiiha China obu wiiha India hati omujungu kimubuzabuza aho oriyo nagura endiiro nagigura aha ninga yagigura India. So wakora endiiro wakora orugari wakora ekiibo okikozese local materials purely. Then twaba turiyo nitureeba omuntu natapingamu ata omu industry so twine abantu abarikukora abarikukora ebitengye eby'okujwara so twine emyenda eyaitu eya culture nk'ebitengye so omuntu ku akuba aine ebitengye byeye biboniire by'amabara gaitu amarungi era n'omujungu ku akwija yaaba naagura haine ebitengye ebi atakugura abireeba areeba make yaabyo n'ahu bikoreirwe agira ati no this one I can get it on Amazon. So hati noine kuronda ebitengye ebyaitu eby'abakongo biine designs ziriku reflectinga Africa. Hati ebyo nibyo abantu barikukunda bakakoramu engoyi. Ez'okujwara. Aha biriho za flag za Uganda ku bakwija bagura obuntu bwaitu bwa Uganda so ebintu ebyo byona abajungu nibaba nibabyetaaga ninga shi abagyenyi ninga tourists. So ebintu nk'ebyo omuntu wa buriijo naabaasa kukwatamu kandi aganyurwemu. Then twine n'abantu abarikutaagurira music dance culture traditions. So hati nka guruupu ya Rukiga, guruupu y'Abanyankore, guruupu y'Abanyaruguru nibeefominga hati eya Rwampara bakore ekitaaguriro kyabo. Eki ekitaaguriro ku orikuba okiine hati okiseeringa nainga shi okiguze itwe omanyise itwe ahabw'okuba nibareeta abagyenyi tuguma nitukureetera ahu ori hoona. So nooba orikuba ori Rwampara okwe oine ekitaaguriro kirungi munonga munonga kiri superb. Itwe nitureetayo abagyenyi nibashashura. Ekizibu ni waaba notaagurira ekinyankore kandi nkakushanga emijwarire ei ojwairemu neeyoreka ngu ori omurundi kandi oriyo notaagurira ekinyankore. So nimba niinyenda waaba notaagurira ekinyankore mukitaagurire nk'ekinyankore haza mujware emyenda erikukigyenderaho then mukikore ekyo kyenyine hati ekyo nikyo turikuba nitwenda itwe omu tourism. Yes. Okay. Pius, omutsigazi ari okwe ni youth, youth omutsigazi ninga shi omwishiki nabaasa kujoininga ata tourism industry or how can that person benefit from the tourism industry? So abantu waaba nogamba youth nanye ndi omwe omuri abo then na n'abandi bantu boona so oku bakubaasa kubenefitinga omu industry yaitu ya tourism one n'okuseeringa eby'oburambuzi ebi twine then bakareeta abagyenyi bakabibooreka. Okuba industry is a big sector kandi ne employinga abantu baingi and it is limitless, it is limitless. So buri omwe nabaasa kukora ekintu either ky'okuguza omuntu ninga shi ky'okumaketinga hariho abaana abari aha tiktok nibamaketinga tourism, nobaasa kufuna n'abagyenyi oyete Pius obamuheereze ku orabamuheereze nawe akuheerezeho ei turikweta commission, twine abantu abarikukora as middlemen. Brokers. Brokers bakabaguza abandi ninga shi bakareeta abagyenyi bakabaheereza ezindi kampani bakakora collaborations kushanga aine partnership na kampani eyangye so ku arikureeta abagyenyi yaabandetera mbarambuza. Aba youth nibabaasa kwejumbira omu guiding. So guide nooha? Guide n'ogwo omuntu oine obwengye aha ky'oburambuzi niwe tweta guide. Aine obwengye, aine obumanyirivu, naamanya ekintu oku kirikushusha, yaarakikwasireho, yaarakireebire. Naabaasa kukyexpurainingira omuntu akikyenge nk'oku kiri. So naaba ninza kukworeka Mount Rwenzori nyine kuba nimanya Mount Rwenzori niki neeshusha ki, hariyo ki, features eziriho ni ziiha, eine vegetation ya type ki, eine eine altitude erikwingana ki. Mbwenu obwe nituba twagarukayo aha ishomero. Twagaruka aha ishomero. So hati ogwo omwana yayejumbira omu bwa guide, ashome guide. Then waashoma guide, waamara kuba guide murungi munonga, noobaasa ku excellinga at any level. Twine noobaasa kugayidinga omu Uganda, noobaasa even kugayidinga Kenya, noobaasa kugayidinga anywhere but specifically omu Uganda waaba ori guide wa Uganda orikumanya oine knowledge yaawe still no benefitinga omu tourism as a guide. Then noobaasa kukora omu hospitality business so like we are here at Acacia hotel so twine abaana ab'okukora aha b'emyaka mito. Emyaka ashatu, emyaka 28, emyaka 25. So eki nikimanyisa ngu waaza omu hospitality waashoma okukora omu hoteeri. So hati noona ogoba omu tourism directly ahabw'okuba ku waaba nooreeba abantu boona abari aha bariho akanya kakye bakagyenda. So nikimanyisa ngu ku baija aha waabakoraho waabasavinga naiwe waafuna omushaara. So abo abantu baaba bataizire aha nooba otarikuza kufuna sente ezo. Na naiwe omushaara nooba otarikuza kugira ki? So omu tourism ku okwega ebya waaba hotel waakora omu hotel okukora omu hotel so nabwe nooba no benefitinga. Then abantu ba buriijo n'okuronda ebintu ebi abantu barikwenda. Eky'okureeberaho hati nk'omuri Mbarara waaba no preparinga a very good local dish, oine emere y'ekinyankore eriho oburo, eriho eshabwe, eriho eshabwe, eriho edoodo. Then ebintu ebyo okareebeka ngu hoteeri yaawe eri clean enough kugira ngu terikubaasa abantu kufuna contamination, tibarikubaasa kufuniramu oburwaire okuba abantu abu turikuba nituza kureeta kuriisa aha ti banya Uganda bonka, itwe abanya Uganda turi immune, nyowe nimbaasa kurya ebintu ebiraabe bitari clean enough katugire nk'amaizi, wakozesa amaizi gatateekire nyowe tinkuza kurwara. Wankyenga? Ahabw'okuba am immune, ndi used. Kwonka ninza kukureetera omuntu orikuruga London, nkureetere omuntu orikuruga UK, nkureetere omuntu orikuruga Canada. Ogwo omuntu takareebaga contamination kurugiirira embeera ei barikubeeramu, germs. So atihika aha yaaza kurya oburo akaiba endiiro ogyogize ryari? Yamara omwaka Yamara omwaka etoogiibwe. Ehuuma waazirabya hariya omu sefuriya y'amaizi waamusaavinga. So nikyo turikugira ngu so iwe aim yaawe yaaba eri ey'okugira ngu you want to best fit in tourism industry osaavinge abagyenyi ba tourism abu era offeringa omu Uganda, so be international a bit. Oburendingemu mbwenu oreebeke ngu naiwe ebintu byawe nibimakinga standard, hygiene ya buri kintu kyona ekirakozesibwe, cleanliness, kibe kiri kirungi kitakozinga contamination aha mugyenyi kugira ngu naitwe twareeta abagyenyi tube turi sure ngu tibararwarira omu Uganda. Ku bakurwarira omu Uganda nitugira eiziina ribi. So abantu boona all those people can fit in tourism industry basavinge best omu tourism kandi babenefitinge. Okay. Na n'omuntu omunyankore waitu ari okwo omu kyaro twagira nti baatagurira ninga shi ekitookye kyaguribwa kikariibwa ninga shi emondi yaayakiirwa kuriya Rukiga ekariibwa naaba yaaganyirwamu. Okay, Pius, okurugiirira iwe ku orikureeba tourism sector in Uganda, niinyenda ogyevaluwetinge emyaka ikumi enyima na hati ahu twahika. Yes. Tourism omu Uganda, tourism ti nkuru munonga. Tourism ekaba gazetted omu parliament y'eihanga ryaitu during the colonial time omu mwaka ogwa rukumi orwenda ataano n'ebiri. So nibwe baafomingaho national parks ezirimu Queen Elizabeth National Park, ezirimu Kidepo Valley National Park, erimu Murchison Falls National Park. So ezo paaka omu mwaka ogwa 1907, Uganda ekafuna abagyenyi baingi barikuruga aheeru okuba noijuka omu mwaka ogwa 1904 nibwo Queen Elizabeth owa kabiri owa Bungyereza yaija omu Uganda. Nikyo orikureebera Queen Elizabeth bagyeta it was named after the Queen, after the visitation of the Queen. So tukaba popular tukaba twine enyamaishwa nyingi munonga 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 kandi Uga tourism ekaba eri highest foreign exchange earner ekaba nereeta sente nyingi ezirikuruga ezitukuhaanisa in terms of dollar naaba ningamba highest foreign exchange earner ekirikumanyisa ekareeta sente nyingi ezitukuhaanisa omu sente ezitari zaitu so kyaba ekintu ky'amaani munonga eihanga rikaba nirifuna munonga. Twija twagiramu obwire bwa civil wars kuhitsya nk'omu 1986. So enyamaishwa zaitu zateganisibwamu ahabw'entaro ezimwe zaafa kwonka moving on kuruga nk'omu 1988 omwe so economy ya stabilizinga n'ebintu bya stabilizinga. So tourism omu Uganda it is a big it is a it has a biggest potential of growth si ahabw'enshonga y'okugira ngu ebi twine ebintu ebi twine eby'oburambuzi tihaine handi ahu biri kandi twine bingi biri unique yes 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 nibenda kumanya nibaruga hi nibarya ki Uganda twine abantu n'eihanga eriine abantu bari more hospitable. Omu Uganda omu twine abantu batarikushushana colour, people of colour, so twine abasongora, abacholi, abanyankore, all those people bo bonka n'eky'oburambuzi omuntu kuhurira eihanga nka Uganda ryine ritaburiine abantu barikurenga tribes makumyana barikugamba endimi zitarikushushana kandi barikukyengana bakakwatanisa bakatuura hamwe so this creates what we call diversity, diversity in terms of culture and traditions, life of how people live their life omu Uganda omu. So apparently right now where we are now turi omu bwire obw'okugira ngu tourism is exploding. Kuhitsya omu 2019, 2020, tourism still ekapiikinga yaaba highest foreign exchange earner erikureeta esente nyingi omu ihanga omu. Twija twaba affected by covid then right now na issues ezi twagiziremu ez'okushanga nituteganisibwa omu national parks aba poachers n'ebindi so yaija yakyendeeramu kakye entaasya yaayo ahabw'abagyenyi. Nituba nitureebera in terms of how many people come to Uganda, visitors that come through airport and other borders niho turikuba nitukarukiretingira how tourism is growing. Then right now post covid. Tukaija twagira okupikinga kwa local ei turikweta domestic tourism, abantu b'eihanga omu kukunda kuza kurambura kureeba ebintu ebi baine omu ihanga ryabo. Nka waaza omu mahanga nka China, nibagira ngu abantu abarikusingayo kurambura omuri China n'abantu ba China. Nooza nk'omuri Russia oshange abantu abarikusingayo kurambura omuri Russia n'abantu ba ki? Abantu ba Russia. Kwonka itwe omu Uganda. Oija omu Uganda oshanga ngu itwe abajungu nibo barikusingayo kurambura Uganda. Itwe nitubireeba nk'eby'abagaiga, nitubitiina. Abantu nibabitiina kwonka tikwo kiri. Abajungu abu turikureeba nibaija omu ihanga tibagaiga. Era tibarikutusinga n'obugaiga. Nitubasinga obugaiga emirundi ei turikwenda. Kwonka hati obuzibu buri nkahi? Ahabw'enki nitutiina? Option yawe nka tu operator. Okay. Mbwenu omuna Uganda ari okwo areme kutiina nti takaarambura takaaba murambuzi because oburambuzi nibubanza naitwe abakutuura omu mwanya ogwo gwenyini ninga shi omu ihanga eryo. Aha, kandi nikyenda abanya Uganda ebintu byaitu batabireeba kutusinga oku turikubireeba. N'ekintu kirungi kushanga Omunya Uganda itwe tukaba nyowe ndikukura bangambira nk'embogo ngimbuuza embogo niki? Bateebeza nka story z'ebicuncu ngu ekicuncu kikarya omuntu, ekicuncu kikaijaho nk'owaitu owaitu rwamparu ngu hakaijayo ekicuncu, nyebuuza ekicuncu niki? Kwonka hati ku naatandikire kuza omu national parks nindeeba ebicuncu, ndeeba embogo manya nti embogo n'egi, manya character z'embogo, manya oku erikutuura. Ebikooko na nature they are part of us. Nambwenu aba abantu b'emyoreko batuyambire munonga nibakira kugazetinga place ya wild life omwana azayo amanya nti egi n'embogo. So omwana ku akuza omu exhibitions ezikuba ziriho ezi bakutureetera ebikooko eby'omu zoo naafuna chance y'okubireeba. Kwonka ni kirungi munonga kubyeshangira ahu birikutuura ahu batarakitiire. Waaza Kasese okashanga ekicuncu omu paaka, ninga okashanga embogo omu Murchison Falls, ninga okaza Lake Mburo okashangayo egi zibura, tihaine owaagireetsire. Aa ekabayo ecologically ninga shi omu by'obuhangwa yo ekeshangayo. Tihaine n'eki erikumanya. Nikyo orikureeba nitugira ngu waashanga ekicuncu omu mwanya gwakyo otakiteganisa ahabw'okuba nibwo butuuro bwakyo obu kiine bwonka obu kirikumanya ahansi y'eiguru. Eky'omuzu kyo n'obu baakireetsire baagizire ki? So nituba nitwenda ngu ofune experience egyo y'okushanga ebikooko ei turikweta in their real habitats, omu butuuro bwabyo oburi permanent. Okay. Webare munonga kutushoboorora. Hati Pius, twareeba emyaka enyima tourism sector ku ebaire eri. Nitwenda kureeba omu myaka ikumi omu maisho tourism sector Iwe nka tourist operator tourism nogireeba neeza hi? Eine ey'okuza ninga tukiri tukiri aha aha? So hati Madam Joan nakunyenda manyise abantu ngu this is the right time kwe positioninga omu tourism ahabw'okuba omuntu nakyeta the next big thing ekintu eki twine ekihango ekirikuza kubaho omu bwire bw'omu maisho ni tourism. Neeza kubahweta n'okugira ngu abantu bagiire omu mahanga bagetorora bareeba ebiba ebiriyo. Abantu bayetorora amahanga goona againe eby'oburambuzi kwonka tibakiizire omu Uganda. Ahabwaki? Uganda itwe titukumaketinga by'oburambuzi byaitu. Aa tukabereka kugira ngu byemaketinge naturally. Omuntu just orikwija haihi areeba omu Uganda agyende atebeze ondiijo oriya aba forced kwija. Yes okumaketinga tutandikire kumaketinga kwonka titukahikire aha level. So eki ndiyo ningira ngu tourism omu Uganda eriyo ne explodinga, eky'okubanza na n'ahu turikugireeba omu bwire bw'omu maisho, nitubanza tureeba ebi twine. First of all omu Uganda twine ten national parks eziri gazetted, eki ku turikuzigazetinga tumanyisa ngu turiyo nitulimitinga abantu obutatahamu bakashiisha eby'obuhangwa obwo. So hatiiya tubibiika under Uganda Wildlife Authority ebibiika. Twine ebibira ebitakabahoga omu nsi. Twine ekibira kya Bwindi Impenetrable Forest which has survived the ice age and kirikushangwa omu ei turikweta Virunga Region. Virunga Region naaba ningigambira abantu imwe ku naakubaasa kugibamanyisa gye kwonka nitumanyisa it is one of the UNESCO heritage site. World, so UNESCO bakugira ngu ekintu it is world's UNESCO heritage site nikimanyisa ngu bakakireeba baakiteeka omu bihandiiko byabo ngu eki ekintu ebintu ebi nibisingayo omu by'oburambuzi so abantu babiporotekitinge. Nabo baheereza even na funding z'okurinda emyanya egyo. So Bwindi Impenetrable National Forest tihaine ahu eri omu nsi yoona. Right now omu nsi yoona tutsigaizemu gorillas rukaaga, 600. Omu Uganda twinemu zingahi? Omu Uganda nitugira ngu Uganda has more than half of the world's population of mountain gorillas. Twaza omu kintu. So ekirikumanyisa ngu twine ezirikurenga bishatu, more than half. Ezo zoona ziri nkahi? Haza tugaruke tuhisye abanya Uganda n'abantu boona abatuhurikiize ngu gorillas eziri omu butuuro bwazo nitubaasa only kuzishanga omu mahanga ashatu, Uganda, Congo na Rwanda. Of which the three, Uganda has more than half. Wow. Oriyo nonkyenga? So buri muntu weena nayenda kureeba mountain gorilla niki. Mountain gorilla na na chimpanzees we call them our closest cousins because they share DNA with the human person for them they share 90 it is almost 97.8 so nihaburaho obuntu bukye nayo kushushana n'omuntu so people want to see our closest relatives our cousins. Nambwenu mbwe okwo aheeru abajungu abamwe nibagira mbu nitushushana nabyo nti that is. Nitushushana nabyo but that's right that's right okuba niki defininga what nature is and where we came from so ekyo n'ekintu ky'okubanza. Ekyakabiri twine ei turikweta the second biggest fresh water lake egyo niyo Lake Victoria. So it is second to, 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 to one of the lakes, it is in USA. So Lake Victoria is second largest fresh water lake. Oriyo nonkyenga? Yeah. Then twine enshozi eziriho ice ahaiguru. Abantu tibakakimanyaga ngu omu Uganda twine snow. Oruba twine oru, Orubaare. all the time waaza aha ahaiguru ya Mount Rwenzori. Mount Rwenzori eine ebintu eby'okureeba ebi itwe twenka tutakareebire ahabw'okugira ngu neeyatana na DR Congo kandi emihanda emwe tekabaire passable tukafuna emihanda y'okugi accessinga. Twine source of the Nile, one of the world's longest river though some people say it is the second longest, yes, the longest, the length, they confuse it with the Amazon river. That the Amazon and Nile anyway one of them is the longest. But in Kwonka Africa, ekirungi we kiri have, ngu we have the ekiri longest. ekintu kiri ngu Uganda twine source ya world's longest river, River Nile. Okay. Amazon kyetiine. Aha so Amazon nayo neraba ahu erarabe kwonka hati itwe omu Uganda eki twine eky'oburungi n'okugira ngu source ya longest river eri nkahi? Eri omu Eri omu Uganda erikutambura omu mahanga goona ekaza za za South Sudan ekaza Egypt ekahendera omu Mediterranean Sea. So eri omu Uganda. Murchison Falls National Park yaitu nerabwamu ogwo omugyera. So ebikooko byona nibinywera aha River Nile. Twine eki turikweta white water rafting. Waaza aha Jinja across the Nile, aga amaizi niga offeringa ebintu bingi by'oburambuzi ebirikukorwa aha maizi. So nka white water rafting, tubing, za bungee ez'okuhurira, erikuguruka ahaiguru oketeera omu maizi ogagarura ahaiguru. So ebyo byona n'eby'oburambuzi. Twine ezi turikweta the world's big five. So big five twinemu elephant, twinemu rhino, twinemu buffalo, twinemu leopard and a lion. So ahabwaki nibazeeta big five? Big five we mean they are dangerous animals and we, we determine depending on difficulty to hunt. So ezo animals ezo abantu bakaba bazihiiga kugira ngu waita ekikooko ekyo you earn a trophy. Wankyenga? So that's why you call them the big five. You earn a trophy for killing one of those our big five. five. So we have the big five in Uganda and you can almost see them in most of the national parks, in Murchison Falls. You can see the big five on the way. We have Zua Rhino Sanctuary. Twine Rhino Sanctuary. A sanctuary nikimanyisa ngu n'omwanya oguri gazetted purposely for a specific animal kugira ngu they can, it can breed from there. So we have a rhino sanctuary, we have over 30, over 18 rhinos in, in, the, in that rhino sanctuary. Then when you go to Murchison Falls, we have the rest of the four, big five. So you can only see it here. We have the savannah, which is the, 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 a true Africa's wilderness. People want to test the wilderness in Africa, and it's in Uganda. So all the unique things are here. Ekyo nikimanyisa ki? Ngu omu myaka ikumi erikuza kwija n'orikweyongyeraho, twaba tutasiisire eby'obuhangwa bwaitu, twaba tutatahirira eby'obuhangwa tukabishiisha, leaving other factors constant, Uganda nitwija kureeba abantu boona abakwija omu Uganda, nitwija kureeba ensi yoona neija omu Uganda, erikureeba Uganda, kandi oku barikwija nikwo turikufuna esente ezo. So in the next 10 years, Uganda will be tourism will be the highest first of all foreign exchange earner, it will benefit more the local people, abantu basically kurugiirira omu barikukora omu hotels, omu byona eby'oburambuzi ebi baine nibaija kuba nibabenefitingamu, noija kushanga nitwetaaga hotels nyingi omuri Mbarara to multiply our capacity, Kenya yonka noshanga omuntu aine ekizimbe ekiriho hotels ezi twine omuri Mbarara yoona. So meaning tukiri under capacity so nitwija kushanga nitwetagamu za five star hotels kurenga omuri kikumi so that's where we are going yes. Okay tihariho kirungi kitaine kibi what is ni challenge ki ninga shi tourism sector nefesinga ki challenges ezikushusha ki? Challenges ezi twinemu omu tourism ezimwe niziba niziba ekirungi Kwonka nk'oku orikumanya Uganda we call it a developing country so challenge ei turikufesinga omu Uganda niyo Kenya erikufesinga niyo Tanzania erikufesinga niyo amahanga maingi ga Africa garikufesinga. Omuri ezo harimu infrastructure kugira ngu our infrastructure level ekiri ahansi. So hati orikushanga Pius nyine emotoka nagiiha Kampala nagitwara ahu ndikuza kuza ku ndikuza kugaruka nshanga emotoka efiire ahabw'enguuto. Humps ebintu ebyo noreeta omuntu omwiha aheeru akika omu Uganda omubuuze oti tukore ki kureebeka ngu eby'oburambuzi byabonera tumukwate enguuto muzihe humps because tokubaasa kuteera humps kuruga Kampala okazisya Mbarara okazishuumya Kabale okazishuumya Ntungamo. Kwonka tikirikubaasika naitwe tutamu tutamu humps ahabw'enshonga. Ndiyo ningyezaho kukworeka ndiyo ningyezaho kukworeka one of the things okuba Uganda kutwakubaire situngwire twakubaire twine enguuto zikutumara. So those are one of the developing challenges. Bakaraba bakaraba ahansi itwe tukaraba That's one of the developing challenges kugira ngu oku twakubaasa kunanka then nkokuza omu national parks zaitu oshanga enguudo zitakozire gye then oshanga ebimwe eby'oburaaro twine bikye twine abantu oyihireho kugira ngu Pius nka Zora Uganda turiyo nitu developinga twine already Tour operators orikushanga ngu aine abagyenyi kwonka takabareeta omu Uganda ahabw'okuba taine ahu arabaraaze yaabatwara omu national parks. So for example omuntu yaaba aine abagyenyi 20,000, nohika omu paaka nibakubeera ekizibu because capacity to handle abantu abo oshange enamba eri nyingi. Then ebizibu ebindi ebi turikufuna omu tourism n'okugira ngu abantu abaku handoringa buri hamwe hoona ahu turikuza nibeetaaga education kushomesibwa bakamanya ngu ogu n'omugyenyi Ti mugyenyi wa hoteeri, ti mugyenyi wa a certain person kureka n'omugyenyi w'eihanga. So kureebeka ngu yes. Wagira obwegyese ka noshusha abaana hariho courses ezi barikukora aha university eza tourism tibakubegyesa ebyo? So twine eki turikweta so hati nk'okwegyesa omwana ekitabo then you need to be real. Haza real goes with character. So okuba omugyenyi nabaasa kwija yes bashomeise buri kimwe kyona omu hoteri nakyenga nka omugyenyi aije ngume nimureeba hariya oba n'omunya Uganda oba naruga aheeru oba naruga Kenya. Omu buteeka okafukamira okamwakura So omu buteeka okooreka culture yaitu. okamuhaire that hospitality erikwetaagwa kugira ngu a feeling at home even a feeling ngu n'ahari atarugaho. Ebyo nibyo abantu abamwe barikutsinga omu mahanga agandi. Professionalism, how do you handle a client? Client nomuhandoringa ota omu all sectors hoona ahu araarabe kuruga airport abamuhandoringa, driver owamuvuga, ahu yaaraba ahu yaagura anything oba n'amaizi g'okunywa oba n'akatunda nkaaka, ahu yaabyama ahu yaaza kubyama so that process kugira ngu everyone we interact with people still noshanga nitukyetagamu to be more professionalism for hospitality we are not we are not far we are okay but we need also to train especially in these centers like I was talking about then um, ebindi obumwe challenges nkye emwe eziturikubonaho ekyo nimba nyine kukigamba kugira ngu abanya Uganda tu styling up n'okushanga ngu twinemu abantu na munonga abaana baitu abarikushanga nibashabiiriza obusente. Haza ti culture nungi y'okushabiiriza. Bashaba abajungu. Manya nareeba omujungu noshusha nti nareeba Ruhanga. Yes, hati omujungu nkoku nakugambiire ninga shi any foreigner n'omuntu nkaitwe. Ebizibu ebi nyine eby'esente nawe nibyo aine. Yes, ebizibu ebi twine budgetary issues, sente oku orikuba oziine oziine aha budget nawe nikwo arikuba aziine aha budget. Kwonka bo owaabo esente neeremeera. Naabaasa kuba aineho obusente nk'oku orikukiteekateeka kwonka obumwe tikwo kiri in real terms. Na naiwe waayenda kugira ngu hati wanywa akatunda omwana bakakusavinga omuhe ekiibiro nookimwa kandi n'omujungu nawe naagira ki? So hati ku orikumushaba munonga obusente atayereeba as a material not a human being as if he manufactures money ashanga ngu sente naazikora ninga shi noomureeba as an instrument for for your source of funds. And yet is a human being like you. Nawe yaatamburamu kushemererwa nk'oku iwe orikutambura okushemererwa. So kwonka ku arikuruga Entebbe buri hamwe hoona akasente akasente mpa akasente mujungu mpa akasente mujungu mpa akasente aba frustrated. So ekintu ekyo mbwenu nikiba kitari kirungi itwe nk'abanya-Uganda twine kustayiringa apu tukegyesa abaana waareeba omujungu otakaafa kutandika kumushabiiriza sente. Instead muramutsye mugaaniire muchatinge and exchange contacts. Ye yaaba we yaasiima Yes. naakuheereza sente. Ahaa, hati eky'amaani ekiri important n'okureeba aha kintu kihango. Have contacts, have friends, then this person in future you can you can do anything together. Nimubaasa kukora ekintu kyona eki muraabaase kukora nainga nawe naabaasa kugira eki yaakuha kurugiirira eki oriyo nookora waaba oine oburemeezi nawe abaasa kukuyamba nk'oku omunya Uganda ondiijo arikubaasa kukuyamba. Okay. Aha, Pius, Twareeba challenges, way forward, solution y'ezi challenges ekaba eri eha? Solutions y'ebintu challenges nkye emwe ezi twinemu n'okugira ngu we encourage always kugira ngu ministry ya tourism na na tourism board zaitu zituyambe ku marketinga ebintu ebi twine omu Uganda coz yes nitumanya ngu nyowe nk'omuntu ninkyenga ngu nigundi strategy y'obuta marketinga munonga Okuba when you over market abantu baija munonga obumwe na nature bagitekaho impact influx y'abantu eba mpango haza obumwe nayo eba nungi. Nikyo orikureebera mountain gorillas ziri expensive people don't know the logic why we make the permit kureeba gorillas kyaba expensive. Nitukikora kugira ngu tu limitinge people who access. So hati twakwata gorilla permit tukagiteeka aha mitwaro ebiri next day obundi people will flood obundi. So hati baziteekaho pressure so bareeta zatandika ku migratinga zateekateeka ngu let's migrate. to some other areas because they sometimes they don't like this pressure so aha so nikyo nakugira obumwe noshanga ngu uh, some of the challenges are, are, are not only negative but positive yes so uh, but nitu encouraginga itwe nka tour operators kugira ngu tukwatanise na n'abantu abokukora omu gavumenti tumaketinge ihanga ryaitu twarimaketinga abagyenyi baije bareebe eby'oburambuzi ebi twine twena tuganyirwemu ihanga rifunemu naitwe tufunemu Then of course when the economy grows everyone grows to some level. Then ekindi kugira ngu batuyambe emihanda ei turikurabamu n'abagyenyi at least itwe titikugira ngu bateere tarmac kuba Rome was not built in one day kureka bagume barabemu babuhinge babuharagate. Baburabyemu akafuka ka gureda katuharagatiremu at least murabemu omuntu otateera omu kiina okenda kurwara enjoka. Yes at least orabemu gye. Then ekindi n'okugira ngu na n'abantu abu turikumiitinga especially hotels na n'abantu na munonga abarikukontrolinga hotels there is a way obu orikushanga omuntu nk'omu national park omuntu yaakwata emihendo yaagihayikinga yaagiteeka ahaiguru. Yes buri omwe aine marketing niche ye aine n'abantu abu arikuba nayenda kwonka Twine ku brandinga ebintu tukarebeka ngu twaza standard y'abandi. Timu waaba oriyo nonyetegyereza. Then na n'abantu abakuhandoringa abagyenyi in any attraction center ninga shi abagyenyi boona abakuraba twine kustayiringa up tukareka ngu abantu twaboreka rukundo baija kutayayira. Omugyenyi yakutayayira nomworeka hospitality, omugaburira, omuriisa, omunywisa, akitaha nawe ashemererwa ninga aija agaruka kutayayira. Na naiwe ogyende omutayayire. Yes, yes omutayayira nawe akutayayira naiwe omutayayira buri omwe ashemererwa. So abantu ba showinge love aha bantu nabo nibaba baizire kurambura tugira nibaba baizire kugira yes some other can come with other interests buri omwe aine interest zeye we cannot stop that every time everything can happen but tuboreke rukundo tubakiire omu ihanga ryaitu yes so those some of the things that we have to do then then itwe tu operators twine ku operatinga in good faith kugira ngu omujungu yakuha sente zeye otaziga okihaho amasimu ninga shi kasitoma yabukinga motoka erizooba yagira ngu Pius mpereza motoka nigyenda nyenkyakare then nyenkyakare akagira akagira ki akabura. Then ekindi ekizibu eki ntagamba eki twine n'abanya Uganda n'obutareka kucwamu. Nayenda motoka yakuterera hati nagyenda ebiro biti kwonka arinda eizooba ryenyine abone kusindikira deposit. Nomanya itwe nitukunda ebyaho naaho twenda Noshanga itwe omu tourism nk'omugyenyi na bookinga 3 months before hati turi omu 2024 twine abagyenyi abariyo niba bookinga 2025. Omuna Uganda ekyo takukibaasa akasente keye. Akasente keye nayenda agume akiine ateere esimu ateere oku ateere oku ateere oku ateere oku kandi obwire obwingi na n'oku Nyowe obumwe niinyenda ngu kuheereza omuntu something cheap it is not ethical enough. Ka tugire ngu for example egi egiraasi y'obutunda nibagiguza shilingi 5000, naakuha shilingi 2000 it is not ethical to me who is giving to you. Noobaasa kugimpa kwonka nikimanyisa ngu naakuconstraininga, noobaasa n'okukinga. So ethically waaza kukitekyereza oshanga kitari kirungi. So na n'abanya Uganda okuseerereza munonga, surely titwine sente nyingi kwonka tugume tube fair. Tukorengane hamwe twena tuze omu bizinesi. Naanye nimba ntakwe nimba ntakwe kugira ngu niinyenda tour operators baseere abanya Uganda, nimba itwe twine local friendly prices that we give to local people. Emotoka naaba ningipangisa emitwaro 30 aha mujungu, omunya Uganda naanye ningimuheera 20 for a day. Twine emotoka zitarikushushana, erikuba eri emitwaro 15 aha mujungu, omunya Uganda naija ngimuheere emitwaro ikumi. Naaba ninza kutwara omunya Uganda omu Queen Elizabeth na n'omujungu, omujungu nimbaasa kumuchaginga million kwonka omunya Uganda muhe emitwaro ikumi ya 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 guiding. So naitwe we are also friendly kwonka nabo bagume babemu fair eh, twena tukwataganise tukore ekintu kibonere. Yes. Okay, Pass, omunyeeto ari okwe ninga shi omu omukiikuru ari okwe because tourism n'omukiikuru takakuba nka guide. Yes, it employs everyone. Ni buhabuzi ki bw'okubaha orikuhendera? Obuhabuzi obu nkuheereza buri omwe arikukora omu tourism? Like people who want to join the tourism industry both abakuru na n'abato. Abashomire na n'abatashomire. Ekindi eki ntakubuuza, tourism n'ey'abashomire ninga n'abatashomire nabaasa kuba tour guide? Buri omwe nagira nti buri omwe na guidinga eki arikumanya. E guide n'omuntu oine knowledge, haza egyo knowledge neebaasa kuba emwe eri local. For example, tinkuhamya ngu hariho omunyeeto nkaanye owaakubaasa kutebya gye emboozi y'abacwezi kusinga omuntu aine emyaka 95. Tiimwe oriyo nonkyenga. So ogwo omuntu ogwo omukuru is a library, n'ekitabo ky'amaani eki turikwetaaga ngu kitushoboororere. So ahabw'ekyo noshanga ngu nitwetaaga nk'omukade w'emyaka kikumi kutushoboorora King George omuri during colonial time akakora ki? Atushoboorore ebintu oku byabaireho aha. Tiimwe oriyo nonyetegyereza. So buri omwe nabaasa kuba guide as long as aine content, aine knowledge aha kintu eki arikuza kugira ki? Kworeka omuntu. Then nk'oku wangira ngu abantu abarikubaasa kuba nibenda kujoyininga kugira ngu babenefitingemu, before you join tourism of course noine kumanya pros and cons, ebirungi na n'ebibi ebirimu then obe obe noomanya ah'okuza kutaahamu n'ah'okuza kufuniramu. Aha noobaasa kuba marketer ogire oti nyowe omurimo gwangye n'okumaketinga tourism, maketingire tour companies that one like digital marketing, twine abaana abarikukora omu digital marketing baingi aha omuri Mbarara, so ninga shi noobaasa kugira oti omurimo gwangye niinyenda kujweka ba guides, oze aheeru obareetere emyenda ya ba guides ei barikujwara, na naiwe nooba nookora omu tourism, noobaasa kugira oti ka nguze enkaito za ba guides, noobaasa kugira oti reka nguze ebintu ebiri locally made mbiguze abagyenyi, Noobaasa kugira oti reka nkore hoteeri eri very unique erikuprovidinga ekintu nk'eki. Noobaasa kugira oti ka nfominge my troupe, my cultural troupe erikuzina ekitaaguriro, abantu baija tubazinire ekitaaguriro. Noobaasa kugira oti ka ngure emotoka zangye nzihayaringe abantu abarikwenda kugyenda then ogure emotoka ziri customizable purposely for tourism kugira ngu omuntu yaagishutamamu kandi atashanga motoka erimu eby'enju ebirikuguruka. Oyema oriyo nongyenda. Obusuzi. Erimu obusuzi erimu ki so okore ekintu kiri unique kugira ngu omuntu orakikoreremu kibe nikikiriza omugasho gwakyo nk'omuntu orikuza kurya sente takwenda stress hana nayenda ebintu ebirungi munonga ahakuba naiwe washaramu kweherezamu. Then wayenda kuba a tour operator also enter the business when you know that you are going to provide a unique service not because the problem that we have apparently in Uganda is duplicating service doing same thing same thing every day omwe kakutandika ka, ka juice point so other 10 people start a juice point when 10 people start a juice point now they lose market so ogwo omuntu yaaba naguza juice y'obutunda next day hati oreeta eya jinga ogwo yaaba naguza eya jinga now for you do uh, do, do green tea do green tea change something now do only green tea ogwo yaaba nakora green tea now blend something do something that is different maybe green tea with cocktail with something then you add some flavor and now you sell something different ogwo yaaba nabiguza omu glass now for you do the packing do the packing you get so that's what I'm trying to mean let's not do same thing all the time but have something that we are going to put different that will make you unique from other people when you're doing your branding do your branding different don't copy and paste make everything make it unique and provide a unique service erije kureeta wagira a what we call a competitive advantage yes. Hamwe na bakasitoma banyu abakwenda kwija nanyenda obakureho n'akagambo kamwe bubiri. Amazima ninsiima abantu abatubisizeho omu bizinesi nka Zora Uganda Safaris Limited. So buri muntu weena abantu tutambwize abantu baingi omu National Parks Joan, abantu nitubasiima kutuheereza obuhagizi, abantu abarikureeba TV yaitu ya ya Ankole Media nabo batarikutubeisaho omu bizinesi kandi nabo nitubeetaaga kandi nitubakunda. Nimbaramutsya kandi nimbagira ngu baije batambure na Zoora tubooreke ebintu birungi munonga. Zoora is a unique, a unique service provider. Tihaine n'omuntu ou turikwinganisa nawe, tariho and I assure you, yes. Okay. Ah, mwebare munonga kutukunda, mwebare kukunda Nkole Media. Eh, Pius tiwasiibura. Yes, uh, yes abantu nabasiibura mazima basiibe gye for now enamba z'esimu uh, nimbaasa kubaheereza enamba zangye z'esimu esimu yangye eya office ey'okubanza ni ziro mushanju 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 ikumi 17 67. Twine line eya www dot zoraugandasafaris dot com egyo ni website so wagiteekaho okagira oti www dot zoraugandasafaris dot com haza abantu nibakira kukora mistake zora n'eiziina ry'orunyankore nirimanyisa to discover so it is Z-O-O-R-A Z-O-O-R-A so that is zora so waaza omu Aha internet okateekaho Zora Uganda Safaris nooba nootufuna na n'aha Google n'enamba zaitu niziijaho nizi popping up, enamba zaitu z'esimu ziriho. Eya Airtel omuntu orikuba nayenda emotoka y'okutamburiramu nungi munonga ni 0706 34 02 44. So egyo enamba egyo eya Airtel egyo waagiteeraho emotoka neeba yaakuhikire omu dakiika emwe. Okay. Webare munonga kutuha light aha tourism sector in Uganda. Actually uh, twaba blessed munonga. Uh, until next time nasigara ndi Joanna Nkole Media TV otarugaho uh, yongyera okutusharinga ate otusubscribinge. Till next time bye bye.